DJM TV. This one na DJM TV, where we dey give una ogbonge latest information when e concern wetin dey happen for the whole world, wetin dey happen for Nigeria as well. You know say as e dey hot, na so we dey bring am come out. Now we get different videos wey be say we wan show una now, wey be say from the comment wey be say we dey see for our comment section, wey be say, and people wey dey write us privately, wey dey talk say we dey support Obaseki. We no dey support anybody, but we dey support the good thing wey be say we want development for that state as well. So we no dey support Ize-Iyamu, we no dey support Obaseki, and we no dey support ACC, but we dey dey neutral for wetin we dey do. But some people dey write us say make we just support one political party. No, we no dey support any political party, but we dey only support the good things wey be say dey good for everybody. My people, yes, so my people, we dey give una series of video wey be say the love wey be say they get for Obaseki really dey a lot. And from the interview wey be say we conducted yesterday for Benin City, people come dey say Obaseki na im dem want make e take over the seat, and they come also talk say where Obaseki go, na im go go. And wetin we come really, really dey reason, we wey be the DJM TV team, we come believe say no be by party na im people take dey vote. Na the good work wey people dey do na im dey take dey vote for them. So, you know say before PDP, people no like PDP again for that state. Na im make them vote in APC, wey be say former governor and former APC chairman. Na im they give am 12 years ago, wey be say e come be the governor of Edo State, when he took over from Osunbor. After, no, before Igbinedion John, they come give Osunbor, wey be say Oshiomhole come challenge the case for court. Na they come give Oshiomhole the governorship seat. And since then, he don dey, and Obaseki enter trouble, don come out, and they come disqualify Obaseki. Obaseki come go back to PDP, and many people come say they no dey look political party, but na the person good work na they dey look. So we dey show una video wey be say the love wey be say they get for Obaseki, the thing dey beyond explanation. I will know say APC dey very strong, and Ize-Iyamu na another strong candidate, as well as the city governor, wey be say Edo people also like, because some of them say they want wey be say the work wey they do for 4 years, make e complete am, than to say he just work and abandon the work, another person come enter. They no want am like that. So make we watch. We get about six or seven videos wey we show now. Make we see how the thing dey be. And as we dey show now, this PDP wey be Obaseki o, we also dey compile other videos wey be say APC, Ize-Iyamu, wey be say we still dey give una. You know say Oshiomhole don talk a lot of things concerning Ize-Iyamu. So that one don dey put fear for people, but they say, as Obaseki say, Adams Oshiomhole say na thief. So they no want make be say they come give chance to somebody wey be say e come thief all the treasury of people comot for the state, so that they fear. And also they say they no want make Benin be like village again. Okay, make we watch the video, make we Umbrella, Obaseki is winning under the umbrella, under the umbrella, under the umbrella. Obaseki is winning under the umbrella, under the umbrella, under the umbrella. Obaseki is winning under the umbrella. Obaseki is winning under the umbrella. Obaseki is winning under the umbrella. Philip Shaibu is winning under the umbrella. Charles Idahosa is winning under the umbrella. Ogie is winning under the umbrella. Osame is winning under the umbrella. Osame is winning under the umbrella. Under the umbrella. Under the umbrella. Obaseki is winning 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 under the umbrella. Edo people is winning under the umbrella. Obaseki. 4 plus 4. 4 plus 4. Do we say so? Is that what we are saying? 4 plus 4. We recognize Right Honorable Philip Shaibu. As soon as they take their position, we take the national anthem. DJ, the national anthem. Let's remain standing as we take the My guests of honor today will be the young men and women who will be sworn in by His Excellency this morning to the positions of senior special assistants and special assistants to the governor. What is significant about this event is that Mr. Governor is introducing innovation into the politics of Edo State. Today, appointments are not made from government house. Appointments are made through the instrumentality of the leadership of the All Progressives Congress in the wards and in the local government. Those of you who have been duly appointed are truly tried, tested, screened, refined, and found worthy. Your loyalty to the party is unimpeachable. You have survived even the storm that we passed through a few weeks ago. And therefore, I am satisfied that what I have before me in this hall represents the crème de la crème of All Progressives Congress activists in Edo State. And I have the confidence that with people like you, there is no way this government can fall. Mr. Governor insists that if we started this journey on the basis of let the people lead, then the people must truly lead. And those of you who are in this hall today, you represent the people of Edo State in this hall. And what you say is what will happen. This is not the first time the authority of a governor is being challenged in Edo State. It happened with Lucky Igbinedion, it happened with Oshiomhole himself, and today is Obaseki. Obaseki is no less qualified than any of the two. Rather, I believe that he is even the best qualified of all of them. So, in all ramifications, I have no doubt in my mind that with your support, your cooperation, and your commitment, there is no way Obaseki will not get his second term, either by way of nomination or by way of election. We are here this morning for the swearing in of the newly appointed special assistants and senior special assistants. You have been chosen for this assignment from amongst your own people. Like the chairman said, I did not have any hand in the appointment of any of you. The ward executives of our party, the local government executives, are the ones who recommended you and nominated you for appointments. Therefore, you are responsible to our people in the various wards and local governments from which you were nominated. And it is my expectation that all of you must realize that because your people have suggested and nominated you, therefore you owe them a duty to serve them. As you assume office today, I must inform you that your primary assignment is to represent me in your respective jurisdictions. I cannot be in all the 192 wards in Edo State, but you are my eyes and ears in every ward of the state. You are my ambassadors in your wards and in local government areas you come from. For you to do this, you must be accessible to your people and not build a fortress around yourselves. We as a government, we have recorded significant achievements in the last 3 years, which we are very, very proud of. And we still have very ambitious plans that will cover every local government in the state. Therefore, you must acquaint yourselves with all the achievements which we have made and the plans which we have to serve our people in every local government area. You are my bearers of good news in your various jurisdictions. We are a people-focused government, and your actions must portray this. All our policies and programs are geared towards serving the people of Edo State. Our governance, the style by which we are governing Edo, is a departure from the past, and many, many people are struggling to understand where we are today. When this dispensation came into government 12 years ago, we said our mantra is "Let the people lead." And our policies and programs are based on that mantra, that the people must lead. Our focus is on service. How do we serve our people? How do we get the lives of our people to be better than it is today? And in doing this, we must show same in our character all the time. You are being called to serve and not to enrich yourselves. This, our government, has a zero tolerance for corruption and incompetence. If you are found culpable in acts of corruption, abandonment of your duty posts, failure to submit your reports on time when it is required, if we find anybody sabotaging our government or is not competent, we will not hesitate to drop you. For government to make money to run the state, we now have to make sure that the people we are collecting taxes from are doing well. You cannot tax poor people. So the first responsibility of our government is to see how we can make our people economically buoyant, give people things to do. And it is when people are busy, they are prosperous, that government can now earn tax revenues from them to run the state. We must open up Edo State. Edo State cannot be restricted to just a few people and a few opportunities. The purpose of our government is to open up Edo so that we can utilize all the God-given opportunities and resources to their fullest. So I encourage all of you that after today, as you go back to your various wards and local governments, you must feel the pulse of our people. Our aim is to penetrate into the grassroots and deliver the dividends of good governance and democracy to our people. I want to get reports from you on what our various ward development committees are doing. I want to know what the challenges are in the area of security. I want to know what the opportunities are in the area of agriculture and empowerment. For most of our people in our wards, you are the closest person in government they will know. So my appeal to you is to represent us well in your wards and your local governments. Please, I'm begging you, serve your people, uphold justice, and never take sides with the oppressor. Once again, I charge you to uphold the ethical standards which this government and this administration is now known for. And I wish you well as you discharge your various assignments. It is my honor and privilege to appoint you as Senior Special Assistant to the Governor of Edo State. Congratulations. I have the distinct honor and pleasure to confirm your appointment as Special Assistant to the Governor of Edo State. Congratulations. Thank you very much. Thank you. Can we please put our hands together for His Excellency? To say thank you very much, sir, on behalf of my colleagues, the special assistants that you have just inaugurated, and to assure you, sir, that we have seen your developmental driven government in this state and its effect on the people, and to tell you now that as your eyes and ears in the various wards, in the 192 wards of Edo State, we will support you in totality to take this state to the next level that you are planning to take it to. And by the special grace of God, we want to say, come 2020, when your government shall continue, so that the people of Edo State will reap the benefits of all the plans that you still have for this state, we shall be there 100% to give you our support and loyalty. Thank you very much, sir. All the senior special assistants you just inaugurated, I'd like to pledge our total loyalty to you in your quest to get things moving better in Edo State. We are willing to be part of your innovation, and we assure you that we will not let you down. There's no problem about any hiccup about 2020. It is given, and I assure you, I'm saying this based on the caliber of people that are working with you. They are tested and highly experienced politicians. They will go back, like you have directed, to go and work to assure the people that the best is yet to be seen in Edo State under your able leadership. Party scatter, the party enter. As pastor enter, the party scatter, the party scatter, the party scatter, Osho waka, Osho waka, a pastor enter, the party scatter, the party scatter, the party scatter. Show them a pastor enter. Show them the party scatter. Barrister Lambert, what's your take on what is happening in Edo State now? Well, my take on it is that Obaseki has already emerged the winner of the battle. The recent battle has given Obaseki a morological integrity. Parosi. And Obaseki will continue to be a man of amiable personality. He will remain to be a man of amiable, venerable, who has venerated with humidity. Parosi. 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 With this, our governor has just commemorated his anticipated indomitable veteran. Parosi. To intensify his political versatile. Parosi. We are speaking. We are speaking. Parosi. We are speaking from what is in Oredo, a laudable ward who has been able to aquamaya every other defensional substances. Parosi. So that Obaseki is able to triumph over his enemy. Parosi. As we start to speak now, as we start to speak now, the former secretariat of APC has been turned to an element of subsequent discussion. Parosi. He was seized. Was seized Oredo has been able to turn that secretariat into a desert of a catastrophic elementical. Parosi. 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 No Obaseki, no Edo State election. No Obaseki, no state functionary elementa. Parosi. Edo State will continue to enjoy the Elemosa under the reign of Godwin Obaseki. Obaseki is a man of affability. Yes. A man of sagacity. A man of amiable venerable. A man who is ready to take Edo State out of a political venerable and a political catastrophic. Taking Edo State out of a political taboo and a political captivity. Taking Edo State out of a political nagua and a political frittata. Parosi. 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 Yes. Good evening, supporters of Obaseki worldwide. By my time here, it is 14 minutes to 6 in the evening. And today is the 17th of June, 2020. I'm speaking to you from outside of Dar es Salaam in my farm. I just want to quickly address the events of 2 days ago. Remember 2 days ago in my last video, I said, Emihia Manuene, Emihia Manuene Obaseki, Emihia Manuene supporters of OSM. What I implied was that everything is well, it is okay. Right now, I want to speak on the suspension of Adams Oshiomhole, and I will just summarize it. Since we heard about the suspension, we have been very happy. But now, the suspension, it was an appeal, interlocutory appeal brought by Oshiomhole, appealing the judgment given by the Federal High Court of Abuja, in which Judge Dan Kasashi on March 4 restrained him from parading himself as the APC national chairman. Now, the appeal court, headed by Justice Eunice Onyemena, not only suspended Oshiomhole as chairman, he was also suspended from being a member of APC. That is two things. People are just saying he's suspended as chairman. No, he was equally suspended as chairman of APC. And his rights and entitlement as chairman were removed. And his orderly, that is his security details, were ordered to be removed. So the judgment is holistic and it was unanimous. Since we had this judgment, we have been rejoicing here in Tanzania. Some other Nigerians joined me throughout last night. We didn't sleep. We were rejoicing, popping champagne. And the song we were singing is this: "Victory, victory, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Victory, victory, hallelujah. Edolites conquer godfatherism, hallelujah. Victory, victory, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Victory, victory, hallelujah. Edolites conquer the devil, hallelujah. Victory, victory, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Victory, victory, hallelujah. Edolites conquer the Godfather, hallelujah. Edolites conquer the Godfather, hallelujah. Edolites conquer Godfatherism, hallelujah. So, my brethren, I said it before, no shaking. Our able governor has resigned from the APC. And Philip Shaibu also has resigned from the APC. So we are just waiting for the governor to tell us how, on what platform is he going to run as gubernatorial candidate for the election slated for September. But one thing I must tell you all, and I've always stood by that, and I repeat it again. Come November 2020, on no matter whatever platform, Obaseki will be sworn in as the governor of Edo State for a second term. Mark my words. He will be sworn in. Why? Because God is with him. I said it before in my video. God is with Obaseki. God is with Obaseki. Dem no dey correct wetin God don correct. Obaseki is a correct guy. So God is with him. And I mentioned before that the Spirit of God has long left Oshiomhole and that he's going senile. And as we are going now, if Oshiomhole does not apologize to Edo people, Oshiomhole will end up in jail. Oshiomhole will end up in the hole he has dug for all Edolites. He will end up in it. Thank you all for listening to me. It is good, but the battle is not finished. I'm calling on all Edolites through this medium right now to be alert. Shine your eyes o. The battle is not finished. Don't forget, there's an election in front of us. And don't forget, the enemy can go underground and start to plan. So we are going to solidify ourselves. You can teach your children this song. Teach your children this song. And Edolites, please sing this song wherever you are. We are Edolites fighting for our freedom. In the name of Jesus, we will conquer. Edolites, we are Edolites fighting for our freedom. In the name of Jesus, we will conquer. Edolites, we are Edolites fighting for our freedom. In the name of Jesus, we will conquer. We will not return back to Egypt. We will not return back to the days of oppression, the days of gangsterism, the government of bigotry. We will not return to it. Thank you all for listening to me. God bless Edo State. God bless Governor Obaseki and his team. And God bless all supporters of Obaseki. Thank you all. God bless you. Have a very good evening. Bye. I'm very happy to come out again to say some little things to you people. God bless you people who have ears, let him hear. If to say you dey Naija, you for know wetin Obaseki don do. Typical example, as Igbinedion take senior Oshiomhole, na so Oshiomhole take senior Obaseki, na so Obaseki take senior Tony Kabaka, na so Tony Kabaka take senior Albert. I think you see am. This Oshiomhole now, one man dey when e dey this the power when Oshiomhole dey before, which is John Odigie Oyegun. Wait o, make una dey listen o. Oshiomhole first tenure, Chief Tony Anenih na him give am that power. After Chief Tony Anenih don give am that power, dem drive Osunbor comot. Oshiomhole come say Chief Tony Anenih no be human being again, that godfatherism is abolished. Everybody were clapping for Oshiomhole. Listen. Then second tenure of Oshiomhole, they did not do direct primary. It was indirect primary in this Edo State. After Oshiomhole era don dey go, Osagie Ezeyamu dey APC that time. Odubu na him be deputy. Ogemoyi dey APC. Ariawe dey APC. He look all those people. He say he no go fit use any of them. Say na Obaseki na he go use. Everybody, even all those, the Tony Kabaka now and everybody, they were happy and dance everything follow Oshiomhole. Because the agreement when Oshiomhole be dey think say if Obaseki enter there, he go dey share the money. If we dey share the money like that, some people no go chop, nothing go remain for company. On the long run, Obaseki, God come bless am, he come be person wey be say God dey touch him heart. He mean well for his state, he did not mean well for only individual. Listen to me o, no be by quarrel. You know, when person dey talk, e suppose make some people dey pick something for inside, no be by gra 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 gra. This Oshiomhole that carried mic and tell us that Osagie is a thief, that Osagie, if he rule Edo State, say he go finish Edo State treasury. That is why he drive am comot, carry Obaseki come. Osagie Ezeyamu then now comot and go to PDP. They were abusing themselves. This one call this one thief. This one call this one thief. This one call this one say pour acid for woman body private part. This one say Oshiomhole no be better person. Say Oshiomhole dey carry bomb, dey bomb everywhere. Listen o, my brother. Now now, people wey be say dey suffer Ariame, wetin dem come do now wey be say Oshiomhole say dem no good again? Osagie Ezeyamu, when he first tell us say na thief, when dem dey argue theirself, dey quarrel with theirself, say this one na this, this one na that. Na that one he come bring now after 3 years and some months, say na that one come good pass. Make una reason why we must be wise, why we go get sense, that if to say this man, this our amiable governor, sensitive governor, governor wey mean well for the state, governor wey want everybody to have equal right, governor wey no dey share money to agberorism, governor wey no wan give Emperor Osho Gogo privilege to dey control the state, as he first talk say godfatherism is abolished, one man, one vote. After Oshiomhole comot for power, Oshiomhole do mago mago, he collected power from John Oyegu, Odigie Oyegu. He come become the national chairman. When dem wan do Imo State election, Oshiomhole destroy there. Since Oshiomhole have become the national chairman, Omagiegbe Okowan, he no let person rest. Every day complain, complain, complain. Then now, because Obaseki say Edo State must be alright, he come dey talk now say na indirect, direct primary na dem wan do. Make una help me ask Oshiomhole question. Who dey fit near am? The time when he come as a second tenure, whether na direct primary he do or indirect primary. And now, ask Oshiomhole another question. Since this COVID-19 come, this coronavirus, how many quarantine material he don bring for Edo State make dem take care of Edo State? How many foodstuff Oshiomhole don share for the whole Edo State? Make una listen to me o. Because when you are fighting, you fight the right channel. God Almighty will join you. Then, make una ask Oshiomhole. Today, you are the people that will do that direct people. Then Oshiomhole want to bring coronavirus to Edo State, whereby he no even buy any pin make dem take repair the state. He no even buy any quarantine materials for the state. Then you are now telling us at this predicament now, this COVID-19 coronavirus, say make dem do direct primary so that you go just see time take kill the whole Edo State because you no mean well for the state. Edo State light, Edo State people, make una reason with me. I take God beg una. You know say dem say make madman hide, e go dey blow whistle. Na e be Tony Kabaka o. Tony, if you wan become musician, there is a room to become a musician. I can teach you. Thank God say you don already buy conga now. That very day now, everybody were begging for you, and you no wan make you still rest. You still carry conga that day now, you dey abuse governor. But if Albert talk to you, some people wey no get sense, dem go dey say, "Why Albert dey talk to you?" But you are abusing a good man, abusing the governor in public under the mango tree. You are abusing Ojezua. Ojezua is the state chairman, as Oshiomhole be national chairman. Does that mean that respect no good? Are you respecting the state chairman or you are disrespecting the state chairman? So if person talk to you now, people go dey say, "Ah, Tony, dem no suppose to talk to am. Tony na this, Tony na that, Tony na that." Tony, let me tell you, Agberoism is over in Edo State. I want to let you know, Agberoism can never work in Edo State again. Oshiomhole did not mean well for this state. If Oshiomhole mean well for this state, he go first tell us say 8 plus, that is, 4 plus 4 is 8. Talk back. Obaseki, e to say na bad person. No be una go dey talk am. Na we wey be say we be masses, we dey watch. We are not benefiting from the government. Na we go dey talk am. Hello, brother. God bless you, my brother. God bless you. Where are they going? Yes, you are talking to me. Yes. Yeah. Okay. No, wetin we will do now, take God beg you, I dey on live, eh? Later we can call, we talk together. You see, my brother, you no understand wetin I dey talk now. Wetin make me dey tell una that Tony Kabaka na him cause rain when e dey beat am. And Tony never realize now that Oshiomhole is digging grave under his domot. Tony na incumbent governor wey be say e dey try, wey be say e dey do good thing for the state. Tony go come, e go carry media, e go carry boys, e go dey abuse am. And no be say Tony tell us say wetin make this governor no go tie road for their village, this governor no give them pipe water, this governor no give them electricity, that this governor e no carry them along, na im make am dey quarrel. Na only una be Edo State? Na individual na im be Edo State? Edo State is general. Edo State is not for one person. Edo State is my father's land, is my mother's land. Edo State must be alright. That is what Nogo Ase is doing. Tony, I dey tell you, if you wan learn music, after everything, we go beg government go buy instrument for you, than to say you are disturbing yourself and you are trying to cause problem to yourself. Nobody is a Superman. Everybody is equal in the house of God. Everybody, they are equal. You know, some people wey dey diaspora wey no know wetin dey happen for state, dem go dey say, "Ah, Obaseki destroy house, Obaseki do this, Obaseki do that." Na wetin you take your hand cause. Èmi ni wọ́n yóò bọ̀ wẹ́ sí ẹ̀ ń lọ̀gọ̀ wẹ́ náà. Na wetin you take your hand cause, na im dey worry, and you never know. You know say till you lose everything finish before you go realize your mistake. You no understand? Samperi, let me ask you one question. Samperi, have you ever reached Ogbe Stadium since you traveled out? You are my brother. Sorry for what you told me just now. May our daddy soul rest in peace. Go to Ogbe Stadium today. You will see wetin Obaseki dey do. Obaseki bin dey bring water dey come for Ishana. Dem no allow am do am. Dem no, Emagegbe Okepa. Dem no allow that man rest. You no understand? Tony, I'm telling you, repent. The kingdom of God is at hand. Don't listen to them. All those ones that is shouting now, they no dey Nigeria. They want you to just liquidate finish. Go and settle with your brother. Okay, if Oshiomhole get sense as a wise man, ask Oshiomhole, since this coronavirus come, wetin he don do for Edo State? How many food he don share for the whole 18 local government? How many quarantine material Oshiomhole don buy? What have Oshiomhole did? You people are fighting for only your pocket, una pocket, because Agberoism era is over in Edo State. Agberoism can never have weight again in Edo State. Infrastructure, human investment, fight for the youth, that the youth, make dem give them job opportunity. If you can do that, we all will join you and tell the governor. If you are telling us that na una form APC, na una no benefit this regime, na lie. The one wey you first benefit, na me with you chop am. No be only you go dey celebrate am. Today, okay, na only you dey. Tony, listen. I dey tell you my mind o. No let all those people wey dey diaspora dey deceive you. They will liquidate you and you will become square one. You dey find trouble again now. Since all those days now, people even dey talk say, "Ah, governor, abeg forgive you, governor, because you are his son." Now you dey abuse am again. You are now telling us that Osagie Ezeyamu na you send. That means na person wey dey destroy the state na una dey patronize. Person wey dey repair the state is not a good person. Obaseki has never committed a crime for God Almighty to be annoyed with him. God in heaven is aware of what I'm telling you right now. Let this man go and finish his tenure. When he finish his tenure, God will prevail because God own everything. Oshomole, okay, wait. Do you remember? Isha, Oshomole dethroned a king, Abiogega, Aitia Owoka, a king that mean well for the land. Oshomole dethrone am, take soldier guide am till many years. Na Obaseki na him come remove am. Keke ambulance wey you dey talk, Sam Perry, na federal government bring am to come. It was so Obaseki no good. How many states wey federal government bring that keke napep come make dem take dey quarantine the citizen? So una wan say make dem come do direct primary so that the whole citizen of Edo State go die. Indirect primary na Oshomole take enter second tenure. Indirect primary na Oshomole take carry Obaseki come. Indirect primary na Obaseki go still do for him second tenure. Okay, una wan make dem do direct primary, dem go just write, call am for Abuja, dem go just write say, ah, dem go just manipulate am. E no go work. We Edo State, we did not like that. Oyegu did not like it. Ogiezewa, Barrister Ogiezewa did not like it. Oshomole is governing the federal. Barrister Ogiezewa is governing the state. And Barrister Ogiezewa mean well for this state. That is why he fighting for his brother. Philip Shaibu is an Auchi man. If Philip Shaibu know say Obaseki no good, he no go join Obaseki dey tell Oshomole say make he leave Obaseki alone. You know the reason. You wey come be Benin man now, na you come dey join Auchi dey beat your brother. E no good. Reason wetin I dey tell you. E no good. Sam Perry is an Uromi man, and Sam Perry know wetin Oshomole king in that time. He make our king to become square one. They were using our king like a footballer. And Oshomole no remember say king is an inheritance. 8 years is not forever. Wetin we dey look like now, government go change. Fit be say APC no go come again. Oshomole go dey one place. Our king, by mistake, he don old. Him pikin na him go become the successor. Sam Perry, listen to wetin I dey tell you. You are an Uromi man. Can they do your father? Your father who is a king, no matter the condition, you come suspend am, you dethrone am, you remove am for throne. If to say no be Obaseki wey help am, e no good. Direct primary no go work because una wan go write am. Make una go write am for Abuja. Make una, let's do indirect. And like now sef, anywhere 20 people gather, anywhere 20 people gather, it's alright. If e pass 20, you have committed an offence. Federal government na im talk am. Federal government na im ban school. Federal government say make church no dey hold again. Like me na dey do show. If I wan do show now, if 20 people don enter my hotel finish, I go tell the rest, I go tell my bouncer say, "Oya, everybody go outside. If you want to go, go. Oya, everybody, give yourself social distance, give yourself social distance." That is the best, because this sickness wey come no be local sickness. This sickness wey come so now, that very day when I wan do that primary, na when everybody dey line, then everybody now go come die. Then una go dey happy. Indirect primary na we go do. After this regime, Ishaman go come. After this Obaseki 8 years, anywhere from Isha, it can be Ekpoma, it can be Gwebe, it can be Ewohimi, it can be Ewato, it can be anywhere, it can be Uromi. He will be the next governor. So make una leave Obaseki alone. Tony Kabaka, no listen to all those people. That Sam Perry wey dey talk so, na tell Sam Perry say make e come Naija. Make e come Naija, come fight for you. They are just writing it there. Because why are they writing it there? Because na there dem dey. Dem no know wetin we dey see for here. Dem no know the kind of suffer we dey see for here. If we do indirect primary, dem no go fit manipulate am. People no go shame vote. Everybody go vote for im mind. Then on the long run, we go know who be who. Direct primary, as we dey do am for here, dem go announce am for Abuja. Na so dem take fuck am body up. Why Kogi State dem do indirect primary? Eh? The governor, when he get his state, tell you say see wetin he need. You wey no even dey house, you wey no get state, you dey tell governor say you dey supersede for governor. You dey supersede for governor. Are you the governor of the state? Governor has power. Immunity carry am, no matter the condition. The governor of the state, and he mean well for us. He's working for us, good-hearted heart. That is why I'm fighting for him. If it is, wait, wait, do you remember when Chief Tony Anenih no repair the land? I talk to am. Do you remember when Lucky Igbinedion no repair the land? I talk to am. Do you remember when Nowamagbe talk to person anyhow? I talk to am. That is how I live my life. If Obaseki is not good, you are not the one to tell me. I will be the first person to tell her the day when they born her. Obaseki is 99%. He mean well for the state, and he's gonna construct the state. The state will look like, go, you come, take a transit, buy a ticket before that day. Come to Nigeria. Let me show you some certain things when Obaseki don do. E remain small now, I go dey show you everything when Obaseki don do. School when they paint, Oshomole, this school when they paint, you na Osumbo first endorse that money with NDDC. Oshomole now, after rain, e don drive Osumbo comot, e come carry Oshomole come. Oshomole come meet money, now e come dey take am dey manage. Oshomole, when he beat our mother for market, he say, if your husband die, na only your husband die, you no dey shame. Later, e come dey beg the woman. Na Adam you wan follow? Eh? Emperor Adam wey no mean well for us. The man wey dey abuse him senior, Oshomole abuse Igbinedion. As Igbinedion take senior Oshomole, na so Oshomole take senior Obaseki. Na so Obaseki take senior Tony Kabaka. Na so Tony Kabaka take senior Albert Obaze. You no see am? So Oshomole wey both open mouth. Igbinedion was the first pioneer that brought a good light, Edo light in Edo State. Okada airline. Oshomole open him mouth direct, he abuse am. Oshomole open him mouth, he suspend our king. Oshomole open him mouth, he tell our mother say make e go die, whether na only her, him husband don die. Then you are fighting for that man. Are you not ashamed? You reason wetin I dey tell you. Edo well na agbon na tell matter. You reason wetin I dey tell you. Sleep well and reason. Okay, wetin Ogemoyi do now when Oshomole no flag am ticket? Because if you put am for there, e no go thief money. Wetin Odubu do? Odubu wey be say you work with before, you disappoint am. Osagie Ezeyamu wey run comot for your party, go to PDP, e never reach small time, na you go bring am come again. Na you come dey campaign for now. Na all of una come dey shout for. Do you not see that Edo State is not for sale? Edo State is not for tout. Edo State can never be Agberorism again. I beg my governor now. Anytime from now, you go hear from A to Z as that man from Calabar, that governor, wetin that man do now, Obaseki go do am. All everything except the international, na only dem go dey pay tax. Both the driver, everything, Obaseki will do it. Obaseki get good heart. Obaseki, e mean well for us. True speaking to my heavenly Father, that is why I'm just trying to let you people know that the man is a good man. If the man is a bad man, we will rebel him. We will quarrel with him. The only thing he could do us, either he assassinate us or he put us in prison. Oshomole suspend your king. Oshomole make everybody, Oshomole, election wey dem do for Uromi, your eye no reach am. Yakubu win that election. Oshomole, we dey feed. Oshomole announce and give Samombo. Are you not ashamed? You are still dining and wine with the man that no mean well in Edo State. Oshomole carry our money, go to him wife place, go take invest, carry airport go there. For if dem put airport for Edo State, another airport for Auchi, e no good. If dem put airport for Uromi, e no good. If dem put airport for Owan, e no good. Then you take this money away, Edo State money, you carry am comot, you go put am for another place. Central Hospital, go and check it now. If you reach Central Hospital, you go clap for, oh God, Obaseki, uyo we, wa yo pa wo man we. Eno agbo e ki o tie, o tie ga mo popo la egbe. Edegbe, egegbe oko e. Na God go fight for you. Na God send you. Na God. Just have it in mind that Almighty God that I serve, that we the Edo truthful family serve, we fight for you in the name of our Lord Jesus Christ. I know. I know. I will shut up. It's a lie. Don't worry, it's lie. Na so you be, because you no even dey kill wetin dem dey eat, you no dey kill wetin dem dey throw away. If you are a wise man, come. Come and fight the truth of your land. No stay there dey make noise. You are a local man. If you make me vex, I block you, but I will not block you, because one day you will realize your mistake, that I am telling you the truth. I will not block you. One day when you see that, you wake up, you realize your mistake, that Obaseki mean well for me and you. Do I beg you money? Do I beg Obaseki money? I want Obaseki to construct Edo State. I want Obaseki to make Edo State happy. I want Obaseki to make Edo State good. May I play small music? May I play small music for Obaseki? Don't worry. If you like Obaseki, do wa mi ya wa gboli ile lege ya. For village, the road no good o. I go call Obaseki direct, say, "Baba, you know wetin happen na? Wetin me I don shout for, e don work o. One village tell me say road no good o. Baba, go and tie am for me." If you no go tie am that time, na there you go know whether I be bad man or whether na money I need na im make dey shout like television wey no clear. Me no dey shout like television wey no clear. My pole clear well well. Na DSTV, MTN, anywhere you go, na I be. You no understand? Na those kind thing you go dey write for me. As the king of Udo now don call me, I will beg my governor. I will go to Udo by myself. If I reach Udo, I go video the road go reach ground. Make Obaseki know say yes, our mother in that place, they are suffering. I will go to Emuhe. I will video it. I will beg the governor to bring a tractor and bulldozer, even though he never fit tie am, make he first give us gutter, make the road let us dey pass, so that our mother wey get crops, make dem see wetin dem dey carry come inside go dey sell. That is what we will do. Not by telling us that this is my party. Now This money is meant for Edo State as general, not Edo State alone, not one person in Edo State. This money, na we all vote dem put for there. Even though they manipulate the election, they no manipulate the election, we all stand there in the sun and the rain to cast our vote for them. Now, they cannot be settling only one person and majority. They cannot be giving you bonus allowance, the majority are dying. Go and check many things wey Obaseki dey do now. Coronavirus is growing in Edo State now. If you go to Kano, see how people dey die. It will say Obaseki no fast. Rwanda, a say make e show how e take dey tackle coronavirus. Then Lagos State beg Obaseki say how e take dey tackle coronavirus. Una no dey plan, una no dey reason that kind thing. As dem dey share the money, na una dey need. Make dem dey share am. Make only una dey chop, make the villagers dey die. Yes, so that reaction go chase the village away. Then, no, the village go work. Hey, Samperi, your English wey you write for there no work. You know that say wetin you go do if you anywhere wey spoil for your village, write am come out. If I tell Obaseki, if you no fit do am, na there you go dey quarrel. Anywhere, when anything wey you need for your village, no be for only your pocket, no be for only my pocket. Anything that is not good, your road is not good, electricity no dey. Let's say NEPA, they are not treating you people well. Una no dey see light, una go call me. When una call me, I no go hide am tell governor. I go come live. I go tell governor say, see wetin happen o. This villager say dem need so so thing o. We need primary election. That is on your own. But I'm telling you, primary election win is very true. But we cannot do direct primary, indirect primary. 'Cause direct primary, as we dey do am for here, Oshogworo, African Michael Jackson, when dey dance Arabako, e go go announce am for there with fake result. Let everybody enter inside house and cast, then we hear the result. That is the best. And now na coronavirus dey. Yes, I mean erosion. Like where in your village, where erosion dey, you go write am come out. I go call governor. I no get him number, but I go come out tell the governor say so so place like this, erosion don carry am o. I take God beg you o. Call tractors o, make dem come control that erosion o. It will be alright. Ogbemudia do everything, but when Oshomole come, you no see as e be. E good you say the truth. You see, my sister say I stay in the village here in Germany. It's like Abuja city. So thank you, my sister. Obaseki will do everything. Dem no give am time. Na him make am. Dem no give am time. Dem dey disturb am too much. Dem no let am rest because e no dey share the money. If to say e dey share the money now, dem for dey happy. That erosion, na anywhere we know say e dey. Na those one we go dey talk, we go dey discuss am. We go come out on know say see wetin you go do for us. So so village like this, dem say so so thing dey spoil for there. You no understand? Then the governor no come listen. Na me go still come out tell the governor say, oh boy, wetin you dey do, I no like am o. You wan make people dey laugh me? I take God beg you, go and do that thing o. So na those one you go dey write come out. No be say you go dey talk say person wey dey do good, say e no dey share money, make dey give only you, then make the majority dey die. Emma, I will rest my case for today. God bless all of una. If you can call me, my number is there. So if you have any question, you ask me. If I fit answer you, I fit answer you. If I no fit answer you, I quiet. You no understand? That is what I tell you. Obaseki carry no case to answer. Yes, this man now, you know see am, you are a good man. He say, bros, make Obaseki go do Tazona Road, bros. That is true. God bless you, ever young. Na true you talk. We go call am. No worry, after enter second tenure, it's a good thing. We wan wrong. You are very right that that road is not going. And true true, from that local government chairman supposed to even tell Obaseki about that road, because na there they follow go their village. That road is rough, and I see am. So the guy, if you know, if when we tell am he no do am, na we go dey quarrel. You are very right to say that. And what I tell you, me sef know say that road no good. Udo no good. Emuhi road no good. Then that Tazona road no good. Na all this thing we go dey tell government. Na all those things we go dey let government know. Thank you, ever young. God bless you for remembering me. Me no remember now because only me cannot remember everything. So make I still dey play music. Make una dey carry Obaseki carry go. Wait, wait, wait. You go tell am, help me tell am, but only wetin dey happen, I no know how to put this phone for speaker. Na be the wahala. Help me tell the Samperi. Just talk am, maybe you go hear. I dey hear you. I dey hear you, brother. E dey speaker now. Okay. Samperi, your brother tell ya Stanley OJ. Stanley OJ near Tanya Samperi. Wa wo ba fan me, I say support develop ele na. They me support develop, you make him more speaker. Kere kere mere manage yourself. Na now Samson come dey Oshiomhole. That means Samson dey among the people wey no mean well for the Uromi, because Oshiomhole dethrone our king. Though Samson is happy, you see am? The king was dethroned. Or ka iye mama when I no say. Me ebu eyokin. We will discuss about this thing. So, ono muja na gbise o emo kine. Ane samperi da gede gbudu de bai. Oshiomhole agbe mai. Ono juro mi yo je na pa bi. Eja da gbojo pa nya da gbojo rebe. Amadi Jesus Christ. Oshiomhole da yo no je ye. Daro chigbo then whether egbudu ate Oshiomhole, Oshiomhole. Ada ne whether de bo Oshiomhole. Ihe Oshiomhole da mu, ose mua, o ewe da mu. Ami baba ji oto esanda furi. And Obaseki re speaker, ma speaker na Obaseki re, ma the speaker that Obaseki give us. Na him make Oshiomhole dey vex o. Only the man wey dey give the speaker, I no even understand the man. Na him just dey quarrel with me. At all, pensioner, I no hungry again. Teachers are no hungry again. Every on the 28th, Obaseki pay teachers. Pensioner, every on the 28th, they receive their alert. No, at all. All the Agbero don pack well. Agbero no dey beat any person again. Obaseki eradicate all those nonsense. No, how you dey craze? Agbero now go dey say, you know how they take dey tax driver? Yes. Yes, Abiomo Moki Biore, they born pikin, pikin go born person. Yes, yes. Well, we may flash it later. Mese ka jeje finishing when I fall. Osono bla rek pa. We understand. You know here, some people, this man now is a brother to Samperin. He's telling Samperin now that whether is he not ashamed that his own king, they dethrone him, and the man that make dethrone the king, now he still dey clap for. We don't have dispute about that. The dispute we have is that they should allow Obaseki to finish his tenure. No go area. You know understand? After Obaseki do, if e no work, we go quarrel with am. And at this present time, Obaseki is doing a great job. Obaseki is doing what Napoleon could not do. Obaseki is a great man. Obaseki no go ase, obi seserese no ga, obi Obasan, may God bless you. Obi Godo, mi Godo, God will bless you. You are too much. You will live long for us in Jesus' name. Don't fear. No let body tire you. Any person wey dey talk true, the people no dey let am rest. Any person wey dey do good, the evil doers no dey let am rest. Any person wey love God, people no dey let am rest. You no understand? Okay, Samperin quality say, "Stanley, wetin concern me?" You know say, ah, no problem. I no say no concern you. We go discuss later. You are my friend. I will call you. I will still give you some certain things when you supposed to know say they supposed to years ago. You are a graduate. Wetin make you leave Nigeria? Because the country were not good. No be make you comot for Nigeria. If to say the country good as a graduate, you no suppose to stay Nigeria. Today, you wey be graduate now, you go dey do a fabrica work for Europe. Na those kind thing you go reason. Job opportunity. Na we go dey fight for, no be agberism. No be that kind man wey go come go share gun, one man, one gun. One man, one vote. Na Oshiomhole tell us, but after Oshiomhole don become national chairman, e come be one man, one gun. One man, one gun. Na ya gboli yile lege ya. When they take, if you give, they give our children job opportunity, you see say cultists go finish. Let's say they give all boy, an idle man is a devil workshop. If they give our youth job opportunity, you go say everything go eradicate. You no understand? Everything go eradicate. Na those things we need. The government should be say because they no dey share the money, only people now na life. No more agberorism. We now. That one is over. Okay, check Calabar governor now. The man shed tears. He say, how can person go go farm? He go go suffer. How can person go manage him hotel? Later, they will call am say make he go pay tax. And he is supposed to pay tax. Only he cannot finish this for 5 years. The whole Agbolo ticket were going to direct from government. Now they are using it well. Nobody dey shout again. For inside your park, dey chop the money. Driver go bend many corner, bend accident, bend armed robber, bend different things before you go go survive, go discharge the passenger. As e come, you go still go pay your oga. Sometimes you go seize the motor, sometimes you go dey bitter injustice. Our mother wey dey sell tomatoes for market, dem go just come, dem say, ah, dem go throw am. Obaseki say e no good. Na im make una dey vex. Obaseki say let's train. Have you ever seen say dem dey collect money for pure water again? Who children wey dey sell pure water, when Oshiomhole dey power, dem dey collect all those money. When dem will beat you tire. But today, our mothers, our fathers are selling. Everybody is alright. Nobody dey challenge person again. Those kind things na we need for Edo State. Infrastructure, give job opportunity, make Edo State alright. You no understand? Let everybody be equal in the house of God. Who is even against it, God bless you. Who still like the truth, God bless you. But go and sleep and wake up and reason yourself. In the name of our Lord Jesus Christ, we all are blessed. The one wey say e no good, we no go throw am. The one wey say e good, we no go throw am. But when you sleep, you reason the truth. Truth shall set us free in the name of our Lord Jesus Christ. So no blood power kpoko for the men wey sabi. All mothers, father, children, son, everybody. God bless everybody. One love. DJM TV.